Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba e djarason 27 di ougùstùs aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo sta na unda ku bo santá rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta ferwagt ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djarason 27 di ougùstùs. E título ta Wowo pa wowo. Nos ta bai lesa Mateo 5, 38 te ku 48. Kon Hesus ta interpretá e nifikashon di e lei di vengansa? Kon nos mester aplik'é awe? Boso a tende ku a wòrdu bisá wowo pa wowo i djente pa djente, ma ami ta bisa boso, no risistí e hende malbado, ma ken ku dal bo na bo banda drechi di kara, dun'é e otro banda tambe. I si un hende kier hiba bo dilanti di hues i kier tuma bo túnika, lag'é tuma bo mantel tambe. I si un hende obligá bo bai un mia kuné, bai dos kuné. Duna esun ku pidi bo, i no rechasá esun ku kier fia serka bo. Boso a tende ku a wòrdu bisá, Stima bo próhimo i odia bo enemigu. Ma ami ta bisa boso, stima boso enemigunan, bendishoná esnan ku ta maldishoná boso i hasi bon na esnan ku ta odia boso, i hasi orashon pa esnan ku ta maltratá boso i ta persiguí boso, pa boso por ta yunan di boso Tata ku ta den shelu, pasobra E ta hasi solo sali riba mal hende i riba bon hende, i ta laga awa yobe riba hende hustu i riba hende inhustu. Pasobra si boso stima esnan ku ta stima boso, ki rekompensa boso tin? E publikanonan tambe no ta hasi meskos? I si boso kumindá boso rumannan so, kiko boso ta hasi mas ku otronan? E paganonan tambe no ta hasi meskos? P'esei, boso mester ta perfekto, meskos ku boso Tata selestial ta perfekto. Durante e Sermon riba Seru, Kristu a sita tekstonan for di Tèstamènt Bieu, tekstonan ku seguramente hende tabata konosí kuné. Sinembargo, e tabata papia kontra di e akto interpretashonnan rabíniko ku atraves di siglonan a desviá di e propósito original di e leinan aki. Ke men, no solamente tradishon humano a skonde e propósito di e Palabra di Dios, pero den algun kaso, pensa riba e regulashon di Sabat i loke nan a hasi ku e mandamentu di e Sabat, a pervertí nan intenshon i nifikashon. Pa medio di su palabranan, Hesus tabata restorá e nifikashonnan original di e leinan aki riba Seru di Bienaventuransa, mustrando su oyentenan bèk na intenshon i nifikashon original di e tekstonan. Hesus tabata korigiendo algun di e interpretashonnan falsu aki. E teksto den Éxodo 21, 24, ku ta papia tokante wowo pa wowo, djente pa djente, ta sitá den Mateo 5, 38, Boso ta tende pencho pencho, ma ami ta bisa boso. E ta referí na e lexo talionis, e asina yamá lei di vengansa. E versíkulo aki ta usa otro kaminda den Beibel tambe, Levítiko 24, 20 i Deuteronomio 19, 21. Intenshon original di e lei aki tabata formulá kontra kualkier vengansa personal. E tabata pa stòp enemistat sangriento òf represaya sin ku a hasi investigashon promé. Huesnan mester a evaluá dañonan i despues lo a establesé i paga un kompensashon monetario apropiá. A hasi e práktika aki pa stòp hende di tuma lei den nan mes man. Mester a hasi hustisia, pero mester a hasi esaki di akuerdo ku e lei di Dios. Kristu Hesus, kende a duna e leinan sosial aki na Moises, tabata sa propósito di e lei aki. P'esei e por a aplik'é di forma ophetivo, segun su intenshon original. E motibu su tras tabata pa trese hustisia i rekonsiliashon i pa restorá pas. Un hende por argumentá ku, den sierto sentido, hustisia ta enserá un tipo di vengansa. Aparentemente, aplikashon adekuá di e lei aki tabata un intento pa haña e ekilibrio korekto entre e ideanan di hustisia i vengansa. Kon realisashon ku un dia hustisia lo bin mester yuda bo deal ku tur e inhustisia ku nos ta mira den mundu awendia? Amen amen rumannan. Danki ku bo tune ku nos por a studia e les awe tambe huntu e les di djarason 27 di augustus. Wowo pa wowo. Amo kaba es mi parti, mi ta proba ku abo tambe ta hasi di bo manera tur dia, sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat, pero si tin un kos ta stroba bo ku bo no por sali semper mi ta pidi bo, pa bo share. Mañana mañana nos ta sigui e mesun jeitu di tur dia i keda di tune, pasobra kada un ta un. I no keda mi nada mas, nada menos awor despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.